السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. حمدا يفوق حمد الحامدين. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا وقرة أعيننا محمد أبي القاسم الأمين، المبعوث رحمة للعالمين، وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Sè abdhina amolja'aghi para kiyaè, para èbhu nyai, utamanya yang mulia Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Zarkasyi Rahim, hafizahullahu ta'ala wa ra'ah, wa matta'anallahu bituli hayatihi fi sihatin wa afiyah. Sadhâjâ keluarga beliau, majelis keluarga, èbhu nyai, sadhâjâ keluarga atau dzurriyyah beliau, bân sadhâjâ seppona kolom pengajian Muslimat KPK, kelompok pengajian Kaut Sapo, sè sadhâjâna abdhina molja'aghi, tor abdhina hormati, sadhâjâ èbhu-èbhu muslimat sè ampon kasokan lèngghi di gubuk kami. Selamat datang, ahlan wa sahlan bihudurikunna. Ajunan dâpa' ka tempat è ka'dinto, nyamana tempat ka'dinto èstona duwâ', dhimèn almarhum Kiai Haji Ahmad Suyuti Mukhtar, muassis Pondok Pesantren Ummul Qura As-Suyuti, Pangaporan, Plakpak, ka'dinto tempat ka'dinto ènyamaè Karanganyar. Sepakat Karanganyar. Ca'èpon torè pas mangkèn setuju jhâ' Musleh panèka berarti kiyaè Karanganyar. Pas saamponna 2 tahun yang lalu, bâdâ sèttong kiyaè, asmana Kiai Khazin, ka'dinto sèdhâ'â korang seminggu, ka'dinto hadir ka ka'dinto, pas adhâbu, "Kaulâ nèka insyaallah bhâkal sèdhâ'â korang seminggu. Sobung omor korang seminggu. Kaulâ hadir ka ka'dinto terro nyabâ'â nyamana pondhuk." Abdhina ta' paham apa maksudnya ma' bâdâ rèng matè pas onèng jhâ' matè korang seminggu. Èngghi la ètarèma, èngghi mator sakalangkong. Pas beliau nyabâ' nyama An-Nahdhatut Ta'limiyah. Kèng di bahasa Indonesia kan Nahdhatut Ta'limiyah. Jadi tempat kami dua sè aparèng nyama, Kiai Haji Khazin, Kiai Haji Ahmad Suyuti Mukhtar, berarti pas sabâ' dhâddhi sèttong, Pondok Pesantren Nahdhatut Ta'limiyah Karanganyar. Malar moghâ kunjungan ka'dinto dhâddhiyâ sambungan tali silaturrahim sè bisa makowat kaulâ ajunan dhâr apolonga atarètana è dhunnya sampè' ka akhèrat. Ada dua hal sè patè pamatora abdhina samangkèn dâ' para ajunan sadhâjâ. Kunjungan seperti ini yang sudah mulai tidak ada. Kunjungan kadhi ajunan ka'dinto sè samangkèn sudah mulai tidak ada. Tapi ternyata KPK ka'dinto bânnè namong nyamana sè antik, tapi ternyata programma antik. Kaulâ ghi' ta' toman nemmonè bâdâ muslimat, bâdâ jam'iyah muslimat anyama KPK. Ghun parèndhuwân. Muslimat KPK. Dan kaulâ pernah hadir ka ajunan du kalè, insyaallah èngghi, Kiai. Du kalè pangajiân ka ka'dissa', abdhina ampon mator bahwa ghân nyamana berrit, tapè èssèna ta' berrit. Karena KPK panèka adalah sèttong badan otonom sè palèng èkatako'è bân para pejabat. Komisi Pemberantasan Korupsi, ajunan kelompok pengajian Kaut Sapo. Masya Allah. Nèka antik. Baru terjadi ada di Indonesia bâdâ kelompok pengajian nyama KPK. Ghun ajunan. Dan baru ada, abdhina lèng-lèng man ka'dimman, baru ada, belum pernah abdhina ka'dinto mendapat kunjungan, sè niyaddhâ kunjungan ka'dinto niyat ngajhi. Ta' pernah. Ghun mangkèn nè. Ta' onèng jhâ' amimpin apa. Masya Allah, luar biasa, ajunan. Ka'dinto orèng-orèng sowarghâ, insyaallah. Apa nama sabâb? Dhâbuna Gus Baha. Gus Baha Nur Salim, Kiai Haji Bahauddin Nur Salim, sè alim ka'dissa', luar biasa. Salah sèttong rais di PBNU itu. Apa katanya? Sekarang ini orang mau ngaji sudah merepotkan kiai. Ngerecoki, ngerepoti kiai. Kenapa? Kiainya diundang, diatur tanggalnya, diatur waktunya. Biasanya kalau memang mau mengaji, datangi kiai. Bukan ngundang kiai. Lah, panjhennengngan nèko mangkèn nè. Entar ka ka'dinto, abdhi terkejut, dâ' ka Kiai Ahmad Zarkasi, bâdâ acara ponapa, Kiai? Ghun terro hadir ka ka'dinto. Saponapa orèng? 135. Arèya namoya apa adhemowa, jâ ponapa? Iyâ, abdhina, mikir, anèka namoya apa adhemo? Tamoy abdhina ghilâ palèng sè bis mini. Dâri Gili, bânnè Gili Mandhângin, dâri Gili Ketapang, Probolinggo. Itu palèng du bis mini. Mangkèn luar biasa. Dhâddhi, dân kaulâ, ini pasti ada maksud lain. Dan ternyata digawangi oleh Kiai Ahmad Zarkasi bân ajunan sadhâjâ bahwa ini adalah untuk mengawali. Abdhina pas èmot. Dhimèn bâdâ orèng rabu ka sahabat Abu Darda di Damaskus, di Suriah, kan. Ka'dinto para rabu dinukil, èngghi malè ta' sia-sia abdhina maca'aghi kètab. Beliau ka'dinto berada di masjid di Damaskus, di Suriah, pas onèng-onèng pas bâdâ orèng lakè' rabu ka beliau. Pas adhâbu, "Ya Aba Darda, ji'tuka min madinati Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Fi haditsin balaghani annaka haddatstahu an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam." Abdhina ka'dinto acabis ka ajunan dâri Madinah, bayangkan. Dâri Madinah acabis ka Damaskus. Panjhennengngan jhâ' atanya ka abdhina, atanya ka Google, bârâmpa jhârân Madinah ka Damaskus. Bârâmpa jhârân Madinah ka Suriah. Itu kurang langkong 1300 sekian kilometer. Perjalanan jhâ' sakèng ditempuh kalabân mobil nga' samangkèn 12 jam. 12 jam. Kèng jhâlânna ghântheng, bânnè nga' jhâlân kantong. Bânnè nga' jhâlân kantong, mon panjhennengngan kan kènto jhâlân ponapa panèka? Sè bâbâ saporan èngghi bâdâna kasampon jhâlânna. Dhâddhi panjhennengngan ghellâ' bâk sempat tek-ngètek tako' nyorot bân laèn-laèn. Èngghi bhender èngghi? Ah, bhender. Pastè paham. Pastè karena napa? Setiap curhatan tamoy sè ka ka'dinto, ghi ghânèka pon, tako' nyorot. Ampon. Mator, abdhina hadir ka ka'dinto, abdhina ghun terro atanya sèttong hadis. Sè ajunan ka'dinto pernah menyampaikan hadis ka'dinto ca'èpon dâri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. "Ma ji'tu litijaratin." Abdhina ka'dinto bânnè kèng niyat adhâghângan dâri Madinah ka ka'dinto. Bhunten. "Wala li hajatin," bân ta' andi' parlo pa-ponapa abdhina ka ka'dinto. "Wala ji'tu illa li hadza." Abdhina ta' acabis ka ajunan, kecuali kèng terro atanya hadis panèka. Masyaallah. Torè, niyat sambungan rohani padâ bân rèng lakè' sè acabis ka Abu Darda, molaè dâ-padâ ghu'-lagghu' maso' sowarghâ kabbhi. Amin. Hadis ka'dinto hadis sahih, kan? Hadis sahih. Sè matorraghi abdhina ka'dinto. Hadis sè diriwayataghi sareng Abu Dawud, Ibnu Majah, At-Tirmidzi, Ahmad. Bân ka'dinto disahihkan oleh beberapa ulama. Qala, "Ma ji'ta li hadza?" Empèyan nèka ta' dâteng ka ka'dinto ghun kecuali panèka? Èngghi. Abdhina ghun acabis ka ajunan ghun niyat ngajhiyâ. Èngghi, jhâ' rèng ajunan niyat ngajhi. Dan ghulâ la padâ ollè lastarè Kè Ahmad Zarkasi adhâbu, "Ta' langkong jhâ' marèpot." Iyâ, masa apa ta' èberri'na napa ca'na ghulâ. Dhâddhi ngoca'-ngoca' ka nè'-binè', dhâddhi narasa kadhâr bhâi la rèng-parèng. Kèng sobung polè ghun nèka. Nyo'on sapora èngghi, nyo'on sapora. Èngghi. Dhi-budhina, pas adhâbu, "Èngghi, ghulâ mator ka panjhennengngan." Qala, "Inni sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul." Abdhina pajhât pernah mèreng Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto adhâbu, "Man salaka tariqan yatlubu fihi ilman, sahhalallahu lahu tariqan min turuqil jannah." Sèra orèng sè entar jhâlânan angghep dâri parènduwân ka palakpak ka'dinto. Semata-mata kèng nyarè èlmo, maka ka'dinto èpaghâmpang lan-jhâlânna sowarghâ sareng Allah. Para nyai, ajunan kita ini bersama kan rèng sowarghâ. Kèng èpatoron. Karena la èpatoron la abit ghâllu, la pas ta' enga' ka jhâlânna sowarghâ. Tako' ghu'-lagghu' nyasar. Dhâddhi samangkèn mènabi pagghun lebur ngajhi ajunan, berarti tandhâ jhâ' kita ghu'-lagghu' bhâkal tao ka alamadda bhâkal maso'. Insyaallah. Mangkana kalimatta ka'dissa', panjhennengngan setuju atau tidak, karena mungkin banyak fitnah ke beliau. Saya banyak pemikiran yang setuju, tapi ada pemikiran yang tidak setuju. Profesor Doktor Quraish Shihab. Ghulâ ada pemikiran yang tidak setuju, terutama masalah jilbab saya tidak setuju. Kèng banyak pemikiran-pemikiran lain, berhubung beliau ahli tafsir, saya setuju. Apa kata beliau? Orèng maos Al-Qur'an, nalèkana dâpa' ghellâ' ka ayat "Ihdinas siratal mustaqim", ka'dinto bânnè nyo'on pètodhu ka Allah. Bukan. "Ya Allah, berikanlah kami petunjuk kepada jalan yang lurus." Bânnè mènta pètodhu ka jhâlân sè loros. Napa? Aterraghi ka jhâlân sè loros. Paham? Beda, ghi. Abdhina onèng konjhângan ka'dissa'. Jhâ' rèng ta' onèng, jhâ' mangajhi neng masjid, mustaqbil èngghi kèya. Ta' onèng. Dâpa' ka dâlem ghi Zarkasi. Pas dâpa', ma' dâ' orèng sakalè dinna'. È dimma pangajiânna? Atanya ka orèng, "Ka' dimma dâlem ghi Zarkasi?" Kiri kè. Bâh. Apa kèng lopot pangajiân? Ternyata pas bâdâ orèng jhâlân-jhâlân-jhâlân, pas adhâbu, "Ponapa èngghi?" "Abdhina èyatorè sareng ghi Zarkasi untuk abba muslimatan nèka." Pagghun muslimatan. Èpola èngghi. Torè, èyaterraghiyâ. Lha, ghânèka sè èkamaksod. Torè, èyaterraghiyâ. Dâpa'. Bânnè mènta pètodhu ka Allah, "Ya Allah, tunjukkan kepada kami di mana jalan yang lurus." Bukan, tapi antarkan kami pada jalan yang lurus. Jadi, "Ihdinas siratal mustaqim", nyo'on aterraghi ka jhâlân sè lurus. Dâpa' jhâ' mènta aterraghi. Kèng mon ghun mènta alamat, belum tanto dâpa'. Jhâ' orèng mènta ater ka Mbah Google bhâi kadhâng dâpa' ka jhâlân buntu. Ka'dinto mènta ater ka Allah, "Tunjukkan kami ke jalan yang lurus," aterraghi. Sèpa', èyaterraghi. Lah, samangkèn ka'dinto kita begitu. Kalabân lebur nyarè èlmo, ka'dinto berarti mènta aterraghin ka sowarghâ, insyaallah, ghu'-lagghu'. Amin. Terdâpa'anè. Terdâpa'. Karena padâ ètemmo nèka. Nèka makè sè morok. Samoran nèka. Padâ ngètek. Padâ bân carèta sè ri'-bâri'na dân kaulâ umroh èngghi. Sè umroh. Jumlah anggota umrohèpon 202, 203 sareng bhâdhân kaulâ. Ka'dinto dân kaulâ sè mimpin sampè' èberri' background bâk-bâk gawat. Umroh bersama Musleh Adnan. Sia, gawat nè. Jhâ' orèng la gawat, pas magawat dân kaulâ. Mungkin mellè onèng jhâ' carètana rèng gawat nè apes, èdingngaghi. Jadi, carètana rèng gawat ka'dinto ternyata apes. È nalèkana dâpa' palèmana maso' ka Jeddah, dân kaulâ ampon sibuk karena ada aturan baru. Oke, sudah sibuk-sibuk. Jadi dân kaulâ apokpak, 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 ngoca', "Si anu, ator berangkat." Gawat jhâ' la, katowa. Alhamdulillah, anggotana kabbhi tanpa tersisa, ka'dinto bân Allah Ta'ala èpaghâmpang. Maso' ghâmpang, bhâreng maso' kabbhi. Alhamdulillah, dân kaulâ cècèr kadhibi'. Sidik jari ta' kalowar. Cècèr kadhibi'. Nèka mon rèng wat-magawat maonè. Sidik jari ta' kalowar. Dhâddhi, sè laèn ampon dâpa' ka ruang tunggu, la man-manyaman, la bâdâ sè adhâ'âr mi instan, dân kaulâ ghi' jheng-manjheng. Abhâreng orèng Bangladesh. La nèka mon wat-magawat. Nèka ghi' bânnè neng akhèrat, ghân neng Jeddah la apes. Sala dâpa' ka ruang tunggu, mè' pas bâdâ'â sè nyapa. Ca-kanca, "Anapa ma' abit?" Ten adâ'. Nèka Jeddah. Napa polè ghu'-lagghu' neng akhèrat? "Yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim." Ghu'-lagghu' neng akhèrat pada hari itu sudah tidak ada manfaat lagi. Harta, anak sudah tidak bisa membantu. Kecuali orèng sè acabis ka ajunanèpon Allah kalabân atè sè salamet. Dhâddhi ta' neng mangkana, mangkana padâ tang salang patoro' ka'dinto. Dhâddhiyâ sambhungan dhunnya akhèrat èngghi, Kèyaè. Èngghi, pabânnya' maos shalawat. Pola mè' bâ andi' rèng dâlem ghu'-lagghu'. Kan mon andi' rèng dâlem kan nyaman dur-nyelondur maso' sowarghâ, kan. Kan la èambâ' rèng dâlem. Dhâddhi mon la èambâ' rèng dâlem kan nyaman. Dhâddhi makè malaèkat èparèksanè, "Dâ' emma rèya ka sowarghâ?" "Sapa nyoro?" "Nabbhi Muhammad." "Iyâ tao mon dâ' iyâ." Dhâddhi kan nyaman èambâ' rèng dâlem. Iyâ, malar moghâ sapanèka. Tèngghi. Ampon. Hadis ini tidak akan saya lanjutkan sampai terakhir, karena ka'dinto sè penting intina, intina ajunan ka'dinto sudah melakukan hal yang pernah dilakukan oleh orang-orang salaf lambâ'. Berarti ajunan ka'dinto insya Allah diberkati oleh Allah. Yang kedua yang akan saya sampaikan adalah bâdâ dhâbu dâri seorang sejarawan, ulama besar, asmana Asy-Syaikh Abdullah Ibnul Mubarak. Beliau ka'dinto adhâbu saka'dinto. Annahu qila lah, bâdâ orèng mator dâ' ka beliau, "Lau auhallahu ilaika annaka mayyitun al-asyiyyah, ma anta sani'un al-yaum?" Jhâ' sakènga bâdâ kabhâr sampèyan matèya dhâggi', napa sè èkalakona empèyan samangkèn? Jhâ' sakènga Allah aberri' kabhâr empèyan matèya dhâggi', sorè anggep, napa sè èkalako empèyan samangkèn? Pas ajâwâb Abdullah ibnil Mubarak, qala, "Atlubu fihi al-ilma." Tadâ' laèn sè èkalako ghulâ. Ghulâ bânnè bâ abhâjângnga malolo. Ghulâ bânnè bâ ngajhi malolo. Bânnè bâ ngajhi Qur'an ètto. Ghulâ bânnè bâ wirid. Bhunten. "Atlubu fihi al-ilma." Kor bâdâ kabhâr ghulâ jhâ' matèya dhâggi', ghulâ nyarè èlmo molaè dhâri ghu'-lagghu' ta' ambu sakalè. Dhâri sakèng rajâna ghânjhârân orèng nyarè èlmo. Nah, mangkèn kan la ngandhâng bâdâ kabhâr. Kabhâr mencekam, corona. Ya kan sesuai rè bân. La ngandhâng bâdâ kabhâr corona. Enga' ghulâ bân panjhennengngan, sikap kita apa mon bâdâ kabhâr enga' panèka? Sampai Kuwait kemarin itu di televisi Al Jazeera sudah menutup masjid. Masjid hanya untuk diadani, tapi tidak sholat di masjid. Sampai bâdâ wacana, ghulâ ta' èdhep. Wacana asalaman bânnè ngangghuy tanang mangkèn, ghuy cèngkol. Padâ remma arapa arèya. Angghuy sanèka. Èngghi ècontoin sareng Menteri Keuangan, èngghi, wah, neng sini. Sri Mulyani bân, anu, bân, apa sih, Jusuf Kalla, wah, salaman sanèka. Dhâddhi ghulâ ghi' bhuru jhâ' sakèng tapangghi atoro' panèka, saè geser ka sini. Geser ka sini, padâ bu, èngghi saè. Nèka jhâreng bânnè asalaman, adu panco nèka nyaman. Jhâ' sakèng nyandheng kanto aokol nèka nyaman. Nèka keterlaluan menurut saya. Terlalu berapa? Èngghi terlalu ketakutan lah, terlalu ketakutan. Dan ghulâ cerita untuk ini, mungkin sebagai langkah hati-hati saja. Di dalam riwayat, pernah Imam Nawawi ka'dinto menyatakan sikap untuk penyakit, untuk wabah penyakit itu bagaimana. Satu, kata beliau, "Jhâ' bong-sombong, jhâ' ko-angko, jhâ' tang-nantang, tong." Sè nomor dua, bilâ, saya ulang, bilâ la terjadi, jhâ' buru. Apa dalilnya? Dalilnya hadis, kama rawahu Muslim. Dhâbuna Rasulullah, "La tatamannau liqa'al adu." Sènga' bâ'na jhâ' rep-ngarep tatemmo bân moso. Mon bâdâ moso, jhâ' pola tegghu, wah, ngoca', "Kèng ko' terro ghâtel bhâdhân, kèng ta' tao èpeddhâng orèng." Apa jâ? Kan sombong nyaman. "Fa idza laqitumuhum," mon bâ'na tatemmo bân moso, "fasbiru." Wa fi riwayat, "Fasbutu." Bâ'na mon la tatemmo bân moso, pasabbhâr, jhâ' buru. Kita begitu, jhâ' bâ ngoca' sè nènga, "Kadhâ' apa corona rè ko' montro kennalna ko'." Empon jhâ' ngoca' sè nènga. Mon la bâdâ sè èkennèng è dhisana sampèyan, sampèyan ta' osa buru. Sama seperti sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas, kènto bâdâ orèng atanya, "Ponapa to'on kènto?" Jhâ' sakèng kèyaè, "Ponapa to'on kènto, kèyaè?" Kènto bâdâ sahabat nyamana Usama bin Zaid, pas adhâbu, "Ana ukhbiruka anhu." Tèngghâl ghulâ sè ajellassaghi masalah ta'un. Apa ta'un panèka? Ta'un ka'dinto ca'èpon, "Huwa adzabun wa rijzun arsalahullahu ala ta'ifatin min Bani Israil au nasin kanu qablakum." Asal mula ta'un panèka, jhâ' dhing bâdâ duwâ'na, Pak. Ta'un èngghi. Ta'un èngghi, ghi, ta'un. Èngghi padâ bân kanto ta'un. Kan bâdâ wiridna ta'un kadhi sè dhimèn nèka, bâdâ ta'un, ta'un sè nèka ghuru. Ngètèk sè la bâdâ ta'un nèka. Èngghi, jhâ' dhing anu, ta'un. Dâ' ta'un. Ta'un nèka, dhâbuna, ta'un panèka, dhâbuna Kanjeng Nabi, dulu adalah azab yang dikirimkan oleh Allah atas kelompok dari Bani Israil dan kelompok manusia sebelum kalian. Apa kata Rasulullah? Nèka pèrengngaghi, apa kata Rasulullah? "Fa idza sami'tum bihi," empèyan, "fa idza sami'tum bihi bi ardin," empèyan mon la ngèdhing bâdâ panyakèt kènè' neng sèttong dhisa, "fala tadkhuluha alaikum," sènga' empèyan jhâ' maso' ka dhisa ghânèka. Ompama, rèng Prenduwan ngèdhing jhâ' è Plakpak nèka bânnya' ta'un, maka rèng Prenduwan jhâ' entar ka Plakpak. Mon ghi' entar ka Plakpak, berarti jârèya sombong, nantang nyaman. Terro tao ka ta'un. Lobâr. Paham? "Wa idza dakhalaha alaikum," mon ta'un la kadhung maso' ka Prenduwan, "fala takhruju minha firaran," maka sampèyan kabbhi jhâ' kalowar dâri Prenduwan, lil neng-neng. Anapa? Adzikir bhâi ka Allah, insyaallah èpasalamet. Amin. Maca napa, Kè Musleh? Ghulâ bherri'na ca'-bâca'an sè palèng ghâmpang. Sih. Ghulâ mompong paju, mompong paju. Dân ghulâ è-screenshot bân dân ghulâ ka'dinto. Ternyata neng è kètab Sa'adatud Darain, kètab ka'dinto, kètab favorit dân kaulâ. Sampè' ana' dân ghulâ sè partama ènyamaè Ahmad Sa'dud Darain. Bâdâ kètab nyamana Sa'adatud Darain. Mènabi Kè Zarkasyi ampon mantona duwâ', abdhina ghi' ta' andi' sakalè. Kèng, insyaallah, ngantang jârâ-jârâ andi' manto sakejjhâ' aghi' sambung du'a. Èngghi. Èngghi. È dâlem kètab Sa'adatud Darain halaman 200, kènto èdhâbuwi, Qala Al-Qastalani, adhâbu pasèra Imam Al-Qastalani, dzakara Ibnu Abi Hijlah, nyebbhut pasèra Ibnu Abi Hijlah an Ibni Khatibin Yabrud, dâri Ibni Khatib Yabrud. Anna rajulan minas sholihin, sesungguhnya bâdâ orèng lakè', rèng wali sanèka marè pon. Akhbarahu, aberri' kabhâr. Aberri' kabhâr ka pasèra? Ibnu Khatib. Dâ' remma can? Anna katsratas sholati 'alan Nabi sallallahu alaihi wasallam tadfa'ut ta'un. Saongghuna mabânnya' maos shalawat ka Ghustè Kanjeng Nabi, nèka bisa nolak ka panyakèt ta'un. Pon. Dhâddhi mabânnya' shalawat panjhennengngan. Panjhennengngan sè ampon noro' Tijani ompama maos shalawat Fatih, roros-toros shalawat Fatih. Panjhennengngan sè biyasa maos shalawat Nari, roros-toros, maos shalawat Ibrahimiyah, roros-toros, pokoknya insyaallah salamet. Amin. Salamet, salamet. Pokok jhâ' onjhâng nyan ghulâ ghâruwa. Èngghi, pokok jhâ' onjhâng corona nè. Bâdâ remma ma' bâdâ corona onjhâng. Bâdâ. Jin ri-bârin tapangghi sareng Kè Zarkasyi, bâdâ acara è Lu'-Ghulu'. Jin mator masalah panèka. Bâdâ sè ngonjhâng nè. Bâdâ. Nama? Nèka. "Ma dhaharatil fahisyatu fi qaumin qattu hatta yu'linu biha." Ta' peddhâng kalakowan zina neng sèttong kaom sampè' mereka mengumumkan diri jhâ' alako zina. Bâdâ mangkèn? Bânnya'. Carana dâ' remma? Alako zina pas èsyuting. Èsyuting, èsebbâr neng media sosial, ècongngo' bi' rèng-orèng. Mon nga' nèka apa yang terjadi? "Illa fasya fihimut ta'un." Pastè terjadi ka'dinto akan menyebar penyakit ta'un. "Wal auja'u allati lam takun madat," bân bhâkal bâdâ penyakit sè lambâ' tadâ', "fi aslafihimul ladzina madau." Dâri pendahulu-pendahulunya penyakit nèka tadâ', asalla tadâ' pas di-budina bâdâ. Ghân nyamana bhâi corona. Jhâ' lambâ' nyamana mobil, Toyota Corona. Satèya la dhâddhi penyakit. Coba parèksanè seppo-seppo nè, mon lambâ' penyakit ta' patè nèyanè ta' èngghi, Nyi? Èngghi. Lambâ' panèka, dâ' kè' tabu' ghuy kasembu'an. Ètalèyaghi la salang pacenthor lèbât budi. Wah, ngoca' lobâr lè, ko. Wassalam. Mon mangkèn jhân bânnya' nyamana obat, jhân bânnya' nyamana panyakèt. Ma' ghetton ongghu. Kèng, perhatian. Sè bânnya' panyakèt nèka dhâri pèkkèran. Oke. Dân kaulâ andi' kaka' mon adhâ'âr nèka bân sarombon, jhuko' apa bhâi èdhâ'âr. Bi' dân kaulâ èparèksa, mator. Jhâ' rèng ta' abhâsa, jhâ'. Bân, Ma', mon adhâ'âr ma' nyaman, Ka'. Arapa, rè? Ayo, bâdâ satè restoran. Ayo, arapa, rè? Ma' bângal bân jhâ' rèng bân usia la 60. Bâh, ko' ta' andi' panyakèt, rè. Bâ, ètemmo jhâ' ta' andi' panyakèt. Ko' ta' towa parèksa, jhâ'. Nèka kaka' kaulâ tertua. Èngghi. Jhâ' ko' ta' towa parèksa, jhâ'. Dhâddhi berarti ta' towa parèksa kan pas ta' jhijjhit. Yâ la, pas apa lè kaka', la nganggep ta' andi' panyakèt sakalè. Maso' akal ini? Maso' akal? Panjhennengngan mènabi andi' panyakèt jhâ' èpèkkèr, coba, coba. Jhân sara menapa jhân bârâs? Èngghi, ko'. Dân kaulâ marè andi' kolesterol bâk tèngghi. Aparèksa malolo. Bân arè atamba. Ngènom kaulâ pon, bâdâ susu untuk penurun kolesterol, ngènom. Jhân ngènom, atamba. Bâh, arèya. Apa kèng alatta rosak? Yâ, ternyata pèkkèran. Dhâddhi pèkkèran ka'dinto jhân salbut, jhân ta' tennang, panyakèt jhân sara. Lakèna ngakana satè bi' sampèyan, bâh, ghettak sènga' komat. Karowa bânnè jhân bârâs, jhân tèngghi dârâna, padahal satèna ghi' ta' èdhâ'âr. Kapèkkèran. Dhâddhi saè husnudzon bhâi ka Allah. Insyaallah salamet panjhennengngan. Èngghi, lan rèng po-seppo nè. Èngghi ta' towa parèksa, tan. Lan ta' towa parèksa. Enten nyaman, alhamdulillah. Insyaallah saka'dinto. Yang ketiga, ta' nèng nya'-bânnya' nè, jhâ' bânnè pangajiân asli nèka. Kan korang èngghi. Iyâ rèpot, yâ. Sampè' kol 4 èngghi. La kadhungan nèyan. Sampè' kol 4 la kadhungan nèyan. Nèka kaulâ coba rèpot nèka. Biyasana kaulâ mon hadir ka pangajiân kan alasan tèngghi, bâdâ apa. Mon rèya jhâ' la roman dhibi'. Pas alasanna apa rè kok, Saudara? Ya Allah, èngghi torè pon. Enten, Ma'. Èngghi san-mèsan èngghi. Lah nèka hebat nèka nyamana. Kaot sapo ongghu nèka. Èngghi. Pon. Pon. Langsung ya, kita lanjutkan. Èngghi, kita lanjutkan. Ampon, lastarè masalah ilmu. Yang ketiga, abdhina sè terro mator ka ajunan, samangkèn ka'dinto ada tiga penyakit yang menjangkit sè ampon tèbâ ka kaulâ bân ajunan nèng akhir zaman. Abdhina andi' kètab nyamana Ib'adul Ghumam, syarana Iqadul Himam. Iqadul Himam ka'dinto syarana Hikam. Bâdâ ulama adhâbu, asmana Syekh Zarruq. Èngghi, Syekh Zarruq. Mana? Ada di sana. Syekh Zarruq. Ada tiga penyakit ka'dinto, Bu, mènabi nimpa ka manossa, mènabi pas èdâpa'èn ka kita bersama, ka'dinto ta' kèra nyaman odi' nèng alam dhunnya. Bân adhebbhâ ka Allah ka'dinto ta' saè. Napa'an? Nèka panyakèt. Ada tiga. Kèng mon èkèr-pèkkèr bân dân kaulâ, tello' panyakèt ka'dinto adalah penyakit di akhir zaman. Èngghi? Èngghi. Mè' temmo malah ngoca' èngghi. Pokokna jhân kaulâ ngoca' èngghi, mè' la èngghi, èngghi. Maghi kita tao kèsèn rè ghâllu. Pertama. Pertama, ka'dinto. Nèka, dha'ful yakin. Dha'ful yakin. Ca' Madhurâna napa? Keyakinan mangkèn lè ngantang tèpès. Maso' akal? Bagus. Sè nomer dua, wa ghalabatul jahli 'alan nafsi. Banyak orang tidak paham, la bânnya' orèng ta' paham tentang hakikat dirinya. Bahasa lepasnya nèka, bânnya' orèng ta' tao ka abâ'na. Di-budina tidak bisa menempatkan diri. Nah, masuk akal, masuk akal? Dâpa' pon? La bânnya' nèka. Sè nomer tello', nèka pas marèna terrangaghi bi' ghulâ tong sèttong. Sè nomer tello', wasyafaqatu anin nafs, terlalu bersahabat dengan nafsu. Ada ya, dâ'remma tèngghi, ridho, belas asih ka nafsu. Maksudnya dâ'remma, atoro' nafsu. Odi' la atoro' nafsu. Lah, tello' penyakit ka'dinto ternyata terjadi pada saat ini. Betul? Èngghi. Sè pertama, dhu'ful yakin. Orèng ampon keyakinan ampon tèpès. Ta' osa sorotan, ta' osa kabâlâ, ta' osa congngo' ka koko. Ta' osa congngo' ka koko, ta' osa congngo' ka bâthok, ta' osa cabissaghi. Pagghun la, mon rèng mangkèn la korang keyakinan. Ta' osa congngo', tan. Nik, èngghi termasuk nik, kana? Mènabi dhimin kan bhunten. Bilâ bâdâ dhâbuna kèyaè, bilâ bâdâ dhâbuna kèyaè, bilâ bâdâ dhâbuna ghuru, bilâ la A, A, bilâ B, B, bilâ mèra, mèra. La ta' tadâ' kobâtèr sama sakalè. Iyâ rè, bâca. Arèya rè, amallaghi. Tanpa banyak tanya, bungkol, Pak. Bhender? Pon. Jelas? Mon mangkèn bhunten. Èparèngè sareng Kè Zarkasi. Iyâ engko' ollè ijazah, arèya bâca. Sella molè, pas pagghun ngoca', "Iyâ, Kè Zarkasi." Bhender, bhender nèka. "Iyâ, Kè Zarkasi." Mon engko'. Èngghi. Dhâddhi, pokokna nèka. Iyâ, mon èbâca Qur'an. Mon engko'. Ghânèka bhâi pon la ta' kèra mandhi. Ghân ngoca', "Iyâ, mon adâ' la." Anapa? Karena Allah dhibi' adhâbu, "Ana inda dhanni abdi bi." Engko' apa mètorot tang prasangkana tang kabulâ. Tang kabulâ nyangka nga' jârèya, bâdâ nga' jârèya. Ta' mantep atèna. Lerres, èngghi? Tapè mon orèng ka'dinto mantep atèna, mantep atèna, luar biasa. Ètolong bân ajunan ampon Allah gara-gara bâdâ kamantepan atè. Tidak sedikit cerita dulu, orèng-orèng Islam ka'dinto pasukannya sedikit, tapi ternyata menang. Kenapa? Yakin. Maksudnya, ta' patè yakin. Embi', saporan, saporan. Ta' langkong, ta' napa ngghi? Mattowana adhâbu, "Dinah, Na', bâ'na ta' osa alako. Apa can engko'?" Ante', ante'. "Dinah, Na', bâ'na ta' osa alako, apa can sèngko'?" Nèka, ghulâ tanya ka sampèyan. Mantona tennang napa bhunten? Hah? Oke, oke. Ta' rèng la satèya sè todus jârèya. Artèna mon la bâdâ, mangkèn èberri'na conto laèn, molaè jân jelas. Bâdâ sèttong ajhi, donatur, anapa, otabâ soghi, pas ngoca', "Dhigghâl empèyan, Pon, napa can ghulâ, Pon?" Bhunga, kan? Berarti, langsung bhunga, lho. Bhunga. Ngghi, bhunga, ngghi. Tapè mènabi Allah sè adhâbu, "Wa ma min dabbatin fil ardi illa 'alallahi rizquha." Setiap binatang yang melata di atas bumi, Allah yang menanggung rezekinya. Arè kalalambâ' sè adhâbu. Kèng bâ'-abâ'ân kobâtèr mon. Pangoca', "Iyâ, mon iyâ." Mon enjâ'. Bhender, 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 bhender. Kadhi ponapa Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam dhimèn sè dhâddhi parèddhu ka Allah? Gara-gara ponapa? Ada tiga hal yang mendukung. Salah satunya apa? "Wa mahtamamtu bima takaffalallahu li." Saya tidak pernah susah dari urusan apa yang sudah ditanggung oleh Allah.